dit de l'autre côté du mur. Ce que vous avez laissé à l'écart oublié dans les rues. Ils arrivent sans faire de bruit, et il est trop tard pour pardonner. Ils viendront les enfants terribles très bientôt, ils me l'ont dit. Rire autour de vos bûchers en tapant dans leurs petites mains. À danser et chanter pour hier et aujourd'hui. Comme vous avez hurlé et saccagé leur propre lendemain. Vous tremblerez, ce ne sera pas de froid mais de peur. Ils viendront de partout pour déterrer leurs morts. Vous ne pourrez qu'observer ce spectacle en silence. Regardez vos enfants, ils viennent de la vengeance. Vous avez dépassé la douleur que l'on tolère. Alors dans leurs yeux j'ai vu la couleur de la colère. Vous n'entendez rien, vous ne voyez rien. Vous êtes aveugles et sourds. Derrière vos cloisons, le silence vous enterre. Ils sont nés du mépris et du froid, de l'oubli et de la faim, d'attente et d'espoir vain. Ils sont nés plusieurs fois. Leur vie est un rêve mal vécu, un mauvais songe, votre mensonge. Ils sont la violence d'un siècle d'inquiétude. Et vous aurez beau prier, invoquer vos dieux, fuir et crier, ramper sur vos autels odieux. Ils sont revenus. Et surtout, n'allez pas dire que vous ne saviez pas. Vous étiez prévenus. Ils ne connaissent pas la pudeur, la honte ni l'ennui, la part sombre de l'envie. Ils ont la nature pour tuteur. Ils seront impitoyables juste à votre image, car ils ont dans leur bagage le séisme et l'orage. Vous avez créé un monde fait d'interdits, inventé des parcelles pour mieux les vendre, enterré vos ancêtres sous des cendres. Vous avez prié, pillé sans jamais rendre. Vous n'avez pas su entendre ce que la terre dit. Vous avez défini vos règles enfermées derrière des chiffres. Vous avez tracé des promesses pour les laisser en friche. Indiquer la marche à suivre à la majorité pour imposer vos idées avec la même férocité. Vous avez marqué la chair des enfants au fer, arraché les germes qui n'ont pas poussé sous vos terres. Vous avez armé vos frères pour asservir ceux qui résistèrent et placé en cellule ceux qui n'ont pas voulu se taire. Et vous pourrez vous cacher derrière des Amen, Salam ou Shalom. Ils cracheront dans vos mains et vous diront comme un seul homme qu'il ne suffisait pas de réciter des sermons à d'autres ni de laver vos péchés pour garder votre amour propre. Et même si vous n'étiez que des spectateurs bedonnants, vous aviez pris place à faller au premier rang. Alors, surtout n'allez pas dire que vous n'êtes pas complices. Vous êtes les témoins privilégiés de ce qu'ils accomplissent. Wow. Bon.